ministériu sira tenke hatene ida-idak nia área servisu, nune'e evita hadau ema seluk nia kompeténsia. Atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri observa, membru governu barak mak hadau malu servisu, liuliu SEATOU ne'ebé hadau ministériu seluk nia kompeténsia, inklui Ministériu Obras Públiku, Ministériu Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku. No Primeiru-Ministru mak tenke iha interativu ka interasaun loroloron ho membru governu sira, atu sira bele hatene fronteira ka baliza kompeténsia ne'e to'o iha ne'ebé, hodi labele hadau ministériu seluk nia servisu. Lakon komandu, lakon kontrolu. Ne'e dala barak ema la komprende. Ne'e signifika la iha kontrolu ona. Ida-idak halo tuir nia hakarak. Primeiru, SEATOU hanoin katak ninia servisu mak ida-ne'e. SEATOU agora sai fali polísia tránzitu, sai buat sira hotu. Tanba polísia la funsiona, SEATOU mak bá hapara ema be kora ne'ebá, tau hapara kareta, tau buat sira. Aban bainrua la hatene sai saida. Mas prontu. Nia hanoin, nia kumpre nia devér, nia obrigasaun. Agora, nia tenke responde ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru hirus nia ka la hirus. Ne'e signifika SEATOU hadau ema seluk nia servisu, sira hadau malu daudaun. Kuandu sira rauta osan ne'e mak hadau malu liu. Ita hatene Obras Públikas ho Planeamentu Investimentu Estratéjiku hadau malu. I depois turizmu ho la hatene saida tan hadau malu. Hotu-hotu hadau malu. Tanba keta sira la koñese orgánika governu ninian. Lei orgánika ne'e klaru. Ida-idak ho nia kompeténsia. Mas ita hotu-hotu tenke hatene katak ó-nia ministériu ka ó-nia sekretáriu Estadu ninia fronteira to'o iha ne'ebé. Ó labele hakat liu. Nia baliza ne'e iha ne'ebé, ó labele hakat liu. La'ós baliza rai nian, baliza kompeténsia. Parese ke la hatene. Tenke iha interativu, interasaun ho sira. Kuaze loroloron. Entaun, se haluha tiha, se ida halo ninian, ne'e labele. Buka oin. Sin, sin. Às vezes buka sala tiha, segundu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.